Kristu vdùng taqkèní vpǿì we pèmè nvmchvng maq shvngbe svng pà mvrá. Dvni rá tiqkvt gvray mòngkà tashìlv́m mòngkà ciq nø Màtí lèga 6 tut 24 ciq kèní 34 ciq hø. Tiqkvt ní wa angkàng vní gǿ svng kagǿí gø dvzø̀m mvlúnshì. Ang nø tiqpè svng shvngōshì nø tiqpè svng nø shúngshì lúnge. Mvíni tiqpè svng vpǿò nø wápè svng nø màpǿò we vl lúnge. Welòng dø namaq nø gvray kaq gø dvzø̀m, gv̀msùng vshí svng gø dvzø̀m nø wá mèlúnnøng. Wervt ngàí namaq svng v̄la nìni, namaq nø pà v́mlv́m, pà aq nø cúnshìlv́m wa nø gúng mèginøngni, pà gwáshìlv́m wa nø gø vdè gúng dvpvt mèdèréshìnøngni, gø̀nshaq nø v́mlv́m mvdv̀m té vpǿ we mví ma. Gúng gø gwálv́m mvdv̀m té vpǿ we mví ma. Muqlàngrv̄m carì svng èyv̀ngnøng le, angmaq nø wun gø mvwunnv́m, shvrvt gø màshvrvtnv́m, vzá taq gø màrvdav́m. Inìgø muqlàng tvlvpmò namaq nvpèí werì svng dvkòmòe. Namaq nø ca werì mvdv̀m té nàpǿnøng we mví ma. Gúng dvgishì weí vdè vbvt svng tiqrvtø̀cè rv̄mshi lúnò we kagǿ èv̄lnøng ma. Pàwálv́m namaq nø gwálv́m dvpvt gúng èginønge. Zø̀mwàng vkúwøtrì kadø te lung we svng èyv̀ngnøng. Shúngwøt yarì nø bv̀nlì gø mvwá, rì gø mvrìshì. Wedø ínìgø ngàí v̄la nìni, Solomon nø ngùl dvgùng shvngbe vl dvgvp dv́ng, vkúwøt tiwøt vnvp dv́ngte gø ang gwàshì mvlún yv̀ngò. Kv́mnøt ècv̀mnøng rìe. Dèni nø cúnshì, vpni nø svmi dv̀ngkùr taq wál bǿò we zø̀mwàng mvli shǿnghvngcè svng dv́ng, gvrayí yadv́ngte vnvp dø dvgwaò nìnø, namaq svng nø wemvdv̀m téwa dègwa daqnøng we mví ma. Wervtnø pà v́mlv́m, pà aqlv́m, pà gwàshìlv́m wa gúng mèginøngni, yadv́ng pv̀n dvng rvtnø mvnoqshirì mv̀ng gúng dvgishìe. Iwe muqlàng tvlvpmò namaq nvpèí nø yadv́ng pv̀n shvngbe namaq zǿm èdvngnøng we vsháshaq íe. Namaqí nø ang móngdàn nvng ang døngman lòng svng vzv̀ng èlánøng. Wekvt yadv́ng pv̀n shvngbe namaq svng èrv̀m màdaqnønge. Wedø í rvtnø nvpni dvpvt gúng mèginøngni, nvpni ràrì dvpvt nø nvpni dvréshì lúnge. Weni dvpvt weni dvshà we vrv̀me. Gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmvtnøng.